Kukho isikhewu kwisihlalo sikasomlomo walendlu yowisomthetho kwaye ngoku umbuzo ngubani oza kungena kwesi sihlalo. Okwangoku usekela somlomo uLetshisa Tsinodi uza kuba libambela. Inkqubo yokuvotela usomlomo omtsha iza kusingathwa inqonyela yenkundla yomgaqo-siseko okanye ijaji ekhethwe nguye. The date for the election of the new Speaker of the House will be determined through consultation within Parliament and in conjunction with the Chief Justice of the Republic of South Africa. Ukuba amaqela aphikisayo atyumba omnye umgqatswa, le nkqubo iza kuvotelwa ekhusini. If there is more than one candidate for the position of Speaker, a vote will be held by secret ballot to determine the successful candidate. I-ANC ithi umgqatswa wayo uza kubhengezwa kule veki izayo. Amaqela aphikisayo nawo ame ngomumo. Her shoes will be difficult to fill. Deputy Speaker Sonoli is obvious choice as the new Speaker, as are one of the House chairs. It is, however, imperative that the new Speaker continues the good work that Speaker Modise started in the 6th Parliament. Parliament is such an important institution in South Africa in terms of our constitution. It's the head of the legislative branch in this country. And because of that, we need to appoint the best person for the job on merit. That person can only be Cedric Frolic, who is currently serving as one of the chairpersons in Parliament. Kusenjalo iikomiti ezisheke zingenamhlali ngaphambili emva kokuba betyunjwe kuba babe ngabaphathiswa nazo kuza kufuneka zityumbe abahlali ngaphambili abatsha. Ulelani Philip, SABC News ePhalamende.